ສົມບັນໂມຕະນີຈິດຈອມໃຫ້ຍິນຍົມກົມຕອນອາເລືອນອັດຕະອາຖ້າຈິດກົ້ນເປືອງໃຫ້ຍິນຍົມມັນຢູ່ໄດ້ບາຍຊິມັນດອງຫມົກນີ້ຍິນຍົມກະນາສົມນະມັດສະການປະດັດຕະນະໄຕຕະໃບນະມັດສະການຝ່າຍຄຸມພະອົງຄູຈາອະຕິການພະອົງຄູສົດສດັມພະອົງຄູສົດຊ່ວຍແປທະຣານຸທະຣະກົບພະອົງຕະຫມົກໃດສິກໃດກົບກາດໄກ້ໃຫ້ຈໍານວນບໍ່ຍິນຍົມ គ្រប់រូបញាតិញោមប្រុសស្រីគ្រប់រូបនៅទីនេះក្តីនៅគេហដ្ឋាននឹងក្តីញាតិញោមនឹងហើយបានឱកាសនឹងសំដែងនៅព្រះជាដក់មួយដែលមានឈ្មោះថាឈ្មោះអីគេញាតិញោមនេរតៈជាដក់ណែនេរតៈជាដក់នេះគឺជាព្រះជាដក់មួយដែលព្រះ สมาสัมปุตในยืนบ่องบ่มเพิ่งในอุปเปกขาบารมีบารมีนั้นมีประมาณอย่างนี้มี 10 ตั้งปิเตียนบารมีไสลบารมีเนกมะบารมีรหูตมาดอุปเปกขาบารมีนี่คือជាบารมีจงกราวอุปเปกขาบารมีนะญาติโยมนั่นแต่เนรตะ ជាដល់នេះគឺព្រះអង្គបំពេញនៅឧបេក្ខាបារមីឧបេក្ខាបារមីនឹងញញុំស្ដាប់យល់ពាក្យឧបេក្ខាបារមីនេះញញុំកាលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងព្រះអង្គនៅជាសុមេធៈបណ្ឌិតសុមេធៈតបរបស់ព្រះអង្គពិចារណាពុទ្ធកាលកៈធនទាំង 10 ចុងក្រោយព្រះអង្គពិចារណាឃើញនៅឧបេក្ខាបារមីហ្នឹងហើយព្រះអង្គទូមានខ្លួនឯងថាមនាលសុមេធៈអ្នកចូលសមាទាននៅឧបេក្ខាបារមីឲ្យដូចជាផែនដីផែនដីយ៉ាងម៉េចញោមផែនដីដែលដាក់ចុះនៅវត្ថុមិនល្អក្តីវត្ថុល្អក្តីក៏ផែនដីនោះមិនបដិខៈមិនថ្នាំងថ្នាក់មិនត្រីអ អញ្ចឹងព្រះអង្គទូមានខ្លួនព្រះអង្គឲ្យតាំងចិត្តជាកណ្ដាលទោះបីជាថារបស់នឹងល្អក្តីមិនល្អក្តីចិត្តនឹងឲ្យស្មើស្មើដូចគេថ្លឹងជីងអញ្ចឹងញោមណានឹងហ្នឹងព្រះអង្គទូមានខ្លួនឯងអញ្ចឹងញោមឧបេក្ខាបារមីហ្នឹងអញ្ចឹងទៅបានព្រះអង្គចាប់ផ្ដើមបំពេញបារមីរហូតមកនេរតៈជាដកនេះព្រះអង្គបំពេញនៅឧបេក្ខាបារមីហ្នឹងឯង ដើមហេតុដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងទៅនេរតៈជាដកនេះញាតិញោមបន្ទាប់អំពីពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គទៅប្រោះចដិលបីអ្នកបងប្អូនញាតិញោមមានសិស្សនឹងឯងមកពាន់អ្នកឈ្មោះឧរុវេលកសបៈអ្នកទីកសបៈនិងកយាកសបៈ បីអ្នកបងប្អូននោះគ្រូធំហ្នឹងញញុំនៅសម័យពុទ្ធនៅសម័យពុទ្ធកាលហ្នឹងប៉ុន្តែព្រះអង្គទម្រាំទៅប្រោះចិត្តដល់បីអ្នកបងប្អូនហ្នឹងបានគឺយូរណាស់ញញុំហើយដល់ព្រះអង្គប្រោះបានព្រះអង្គនាំចិត្តដល់បីអ្នកបងប្អូនហ្នឹងជាមួយកូនសិស្សប្រពន្ធអ្នកញញុំចូលទៅកាន់ព្រៃថ្នោតជំទង់ឲ្យឈ្មោះថាតាលវ័ន ដល់ព្រះអង្គនាំចិត្តដល់នឹងចូលចឹងទៅប្រោះប្របាទពុទ្ធវិសាញាតិញោមក្នុងខែនោះប្រោះប្របាទពុទ្ធវិសាមហាជនឃើញព្រះអង្គនាំចិត្តដល់បីអ្នកបងប្អូនទៅចឹងចាប់ផ្ដើមសង្ស័យថាសមណគោដំនេះប្រព្រឹត្តធម៌ក្នុងសំណាក់ចិត្តដល់អរុវេលកសបៈឬក៏អរុវេលកសបៈនឹងប្រព្រឹត្តធម៌ក្នុងសំណាក់ព្រះសណគោដំណែ ឆ្ងល់អញ្ចឹងញាតិញោមថារុវេលកសបៈនឹងជាគ្រូឬក៏ព្រះសមណគោដំនឹងជាគ្រូ 120,000 អ្នកញាតិញោមនៅក្នុងការនោះព្រៃថ្នោតនឹង
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជ្រាបវរៈចិត្តមហាជននឹងព្រះអង្គត្រាស់សួរទៅឧរុវេលកសបៈថាមនិលកសបៈមនិលឧរុវេលកសបៈហេតុអីក៏អ្នកលះបង់នៅការបូជាភ្លើងណាឧរុវេលកសបៈនឹងបូជាភ្លើងណាញញុំនៅសម័យពុទ្ធកាលប្រទេសឥណ្ឌាញញុំធ្លាប់ឃើញណាគេដុតភ្លើងអញ្ចឹងទៅគេបូជាគេថាជា ការបូជាយ៉ាញ់របស់គេព្រះអង្គសួរបងសួរនឹងដើម្បីឲ្យឧរុវេលកសបៈនឹងឆ្លើយឧរុវេលកសបៈនឹងឆ្លើយថាបបិទ្ធព្រះអង្គដូចចម្រើនធម្មតាការបូជាភ្លើងនឹងឯងគឺដើម្បីប្រាថ្នាតែរូបសម្លេងក្លិនរសហើយនឹងសម្ផស្សប៉ុន្តែពេលនេះខ្ញុំព្រះអង្គបានដល់ត្រើយហើយ ខ្ញុំព្រះអង្គបានដល់ទីដែលមិនមានទុកខ្ញុំព្រះអង្គអត់ត្រូវការរូបសម្លេងក្លិនរសផលថាពៈនឹងទៀតទេចឹងហើយបានជាខ្ញុំលះបង់នឹងការបូជាភ្លើងនឹងព្រះអង្គណែឧរុវេលកសបៈនឹងញញុំបពុតប្រុសទៅគាត់បានសម្រេចជាព្រះអរហន្តព្រះអង្គសួរថាម៉េចមិនបូជាភ្លើងទៀតខ្ញុំព្រះអង្គលែងត្រូវការឲ្យព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គដល់ទីបរមសុខ លែងត្រូវការរូបសម្លេងក្លិនរសផលតពៈទៀតហើយអញ្ចឹងខ្ញុំព្រះអង្គលះបង់នឹងការបូជាភ្លើងដល់អញ្ចឹងទៅអុករុវេលកសបៈហ្នឹងញញុំហោះទៅលើចុងថ្នោតញញុំហោះកពស់មកចុងថ្នោតអញ្ចឹងទៅចុះមកវិញក្រាស់ថ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបបិទ្ធព្រះអង្គដូចចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គជាសិស្សព្រះអង្គជាសាស្តាព្រះអង្គជាសាស្តារបស់ទូលព្រះបង្គំ ហោះរហូតបំពេលជួរថ្នោតញញុំបំពេលចុងថ្នោតកពស់ណាដែរញញុំចុះមកដងទៅម្ដងចឹងចុះមកថ្វាយគុំព្រះអង្គម្ដងពលខ្ញុំព្រះអង្គជាសិស្សព្រះអង្គជាគ្រូមនុស្សម្នានៅក្នុងការរបស់ញញុំឃើញសភាពបែបហ្នឹងហើយការសេចក្ដីស្ញប់ស្ញែងថាអស់ចាណាព្រះអង្គប្រហែលឧរុវេលកសបៈមានទឹកធិហើយល្បីតតទៀតយ៉ាងហ្នឹងហើយព្រះអង្គអាច សម្ដែងធัวឲ្យឧរុវេលកសបៈនឹងវិលត្រឡប់មកមាននៅសមាទិដ្ឋិវិញអស់ចាបានព្រះអង្គថាប៉ុណ្ណឹងមិនទាន់អស់ចាទេណាប៉ុណ្ណឹងមិនទាន់អស់ចាទៀតញញុំបានព្រះភិក្ខុសង្ឃទាំងឡាយនឹងអរិទ្ធនីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ បងថាប៉ុណ្្នឹងមិនអស់ចាទេនៅក្នុងកាលដែលព្រះអង្គមិនទាន់បានកំចាត់បងនៅលោភៈទោសៈមោហៈក៏ព្រះអង្គធ្លាប់ទូមាននៅឧរុវេលកសបៈនេះដែរណែឥឡូវហ្នឹងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គងាយណាស់នឹងទូមានឧរុវេលកសបៈប៉ុន្តែអតីតជាតិកន្លងទៅហើយនោះកាលដែលតថាគតមិនទាន់ត្រាស់ដឹងក៏តថាគត ធ្លាប់ទូមានឧរុវេលកសបៈនឹងដែរព្រះភិក្ខុសង្ឃអរិទ្ធនីព្រះអង្គសម្ដែងអតីតជាតិមកព្រះអង្គធ្លាប់ទូមានឧរុវេលកសបៈនឹងយ៉ាងម៉េចបានព្រះអង្គលើកនិរទេសជាដកនឹងញញុំប្រោះមហាជនភិក្ខុសង្ឃមានប្របាទពំពិសាជាដើមព្រះអង្គសម្ដែងថាក្នុងអតីតកាលឧរុវេលកសបៈនេះ ធ្លាប់ជាព្រះរាជាញញុំស្ដាប់ទាន់ណាស្ងាត់ឈឹងទៅដល់អាត្មាតឯងនេះអារេគូដាច់ខ្សែដល់ញញុំស្ងាប់ស្ដាប់ទាន់ណាស់ញញុំអើតាន់ទៅវាមានកម្លាំងចិត្តញញុំណាស់ហើយគុណចាស់នោះបរោះតែខ្លួនឯងញញុំណាស់យូរណាថ្ងៃណាចប់មើលទៅអញ អញ្ចឹងញញុំស្ដាប់តួនោះណាណាតួនោះឧរុវេលកសបៈហ្នឹងញញុំធ្លាប់ជាព្រះរាជាមួយព្រះអង្គទ្រង់ព្រះនាមថាអង្គតេណាមានបុត្រីមួយរូបព្រះនាមថានាងរុចាណោះញញុំតែធ្លាប់ស្ដាប់ណានាងរុចានឹងស្អាតណាស់ញញុំលោក រៀបរាប់ថាពណ៌សម្បុរនឹងក៏ស្អាតទ្រង់ទ្រាយនឹងក៏ស្អាត
chlát chèn phơ tiên hơi miên bà nhà. Nè xong bôn cơ xa trung tri cơ lọc o miên bà nhà chèn phơ tiên thiệt. Xa nạ nhìn nhôm niềng rũ trà năng rô nhiệt nhôm priêm thiếp ọt bán nơi tiên hết mơ. Thầm bà hè đôi xong bà hè nhôm chênh nó khi có móng á nhìn nhôm xa nhôm chênh nhôm phòng chênh á sát nó sát ó giang cái niềng rụt tràn hay mà bát ông cả tây nó miên và rau hất bay nè nhìn nhau miên là mạt bay nè tì mũi mua tha à lia tắc sẽ nà vào đấy tì pí sụp niềm mẹ tì bay mua vui chè chè miên bọt tây mũi miên à mạt chùm nứt nó bay nè khai phliêng á nhìn nhau khai phliêng mà khai buôn khai chọc liền buôn khai nó ngày bình bò rồi mấy và để chia ông cái tay nó xua mà thế ngày này và chẳng bình vùng bình bò rồi mấy lọ nè ai dương cua nhằn riêng tay nó ôi bỏ bật tư đôi sự cái đây đi đôi mà đất nó à liền tạng sản áp ở đây cái thằng bong nhóm lương tọp và một bốn lương tọp từ chứ bằng và riêng chia nơi đại ná đại ớt cho châu môi bóng quay tình lớn chắc mô hỏi bóng à mà tì mùi nhìn nhau chung mô hà liệt tạc à liệt tạc nóng là nà chế nhìn nhau bàm nhu mà hỏi bàm tế tì vật tuần sụ niêm mẹ tì pì thám bóng bà riêng chia tổng ốc nóng sất tạc bắt bô khlô khlai bóng hỏi bà riêng chia nát của khlai bóng này à lâu mạch từ chút băng ấy ngày nắng riêng chóng bị thi chụp liền á bay như là băm phật xì ở nà nay không đó là ma tí bấy hoạt dân ấy nhìn nhộm à ma tí bấy chú mô vinh trở dẹn nắng thơ bóng thơm mặt á rồi bó tầng ơ nắng ca phật xì rong chứ riêng bay như là băm nắng bóng mên xót đi bóng chóng ban ma na của bạn đấy phần tay khi nhóm bóng trong nôm bóng từ chuốc sẵn mà nạc priêm sẵn mà nạc priêm na đây miên bảnh nhà viên quay ai đọc sài nâng sẽ cái đây xong sai bán bóng cua trôi từ chuốc sẵn mà nạc priêm luôn bà riêng chiếc bình chất như nhóm bà riêng chiếc là à anh ấy đứng tùm nồm anh chấm à liên tạc sản vào đây nó nhìn nhau à liên tạc sản vào đây để rộng loam tuột từ chiếc băng đó thà bỏ nhom bỏ squal à chen là ca sập bạc mũi à chen là ca sập bạc nắng chung một cụ nặng miên mà nhà miên với á bỏ châu tứ à chen là ca sập bạc nắng ai à, đọt sạch cái đây xong say bỏ bà nè nhìn nhau squal bị à chen đấy nhìn nhau à chạy luôn nè buộc hoạt sầm liệm bằng pẹt nó nhìn nó là sọc bằng đìa nó nhìn nó lọc cơ nhé nặng ấy nó chấm bình chiếc bên chất châu tới nhìn nhau đó là châu tới chuộc à chạy lắm xua sọc tục thì ấy sọc bạc giáng bình chiếc chạm bắt đầu xua nhìn nhau bình chiếc bảo bát ông cả tệ nó xua ở chạy lắm tham bộ cố quật bay bảo bất đôi mặt đất không miệt đa bày đà quật bay và bật đôi mặt đất trong cuộc bật hẹn ở dưới trong cuộc cru và trá trong cuộc phụ đáng trong cuộc chân tu tới trong cuộc sạc nạc riêng bọc cơ bọc bật ẩm bơ đôi mặt đất sạc tới lẹ tạc căn ở ruộng hay bọc cơ bọc bật kho đôi mặt đất sạc tới bán tờ căn nơi không thàn xù nhìn nhớ sạc đập xùm nua bởi đây chia toàn đấy đập toàn nè và bạn ông cái tay cũng xua ở chèo lên chẳng nhìn nhộm đó là chèo lên chơi thầm mạch đấy nhìn nhộm bò bất mà hà rì nè xô mà hà bò bất đập quyện bất mình khliền khliền nè đập bọt đẹp bất cái đà kê nó bồ bị bất miệt ta bày ta mình miền thể mình miền nó mình này thầm mình miền côn nhìn nhộm phó rồi bọc tiền nó mình miền tề bọc cơ phương cam na hơi mình tờ tuôn phó lấy cam một tề chiết mốc mình miền chiết cõi mình miền
sắc lộn tu tư tầm ốc cứ miên tôn là dạng thiên mà kìa. Bạn ấy tha ọt miên là nà miên côn riêng là nà đây. Sắc lộn miên tôn là dạng thiên mà kìa nâng bạn ấy tha miên đá có sma nâng côn có sma nâng miên đá. Miên này tha bạc để xét miên đá để đá mấn mình miên côn. Chiếc mục có mần miên, chiếc cao có mần miên. Sắc lộn nâng bò rời xuất đòi anh em. Ốc rời dạng bế 84 cặp. 84 cặp phần đây tới sát lộn nóng bò rời xuất đòi anh em em bạch phương ấy tê. Bạch cơ rục miệt nam, bạch phương tiên, bạch ra xa xa lấy tê. Đó là ta chèo cho một cụ nặng nóng bồn chẳng nhận nhóm. À lia tạc xa nạp ở đây nó nhận nhóm. À lia tạc xa nạp ở đây đây chia tê và tuốt luôn á. Bồ lạc tạp bình chất cho nhóm mà. Bình chất. Bình chất nhóm mạch nhìn nhóm. À liên tạc sản hạp ở đây nó chạm chết nhìn nhóm. Chạm chết thả chết môn á. Nhóm chung mục băng cả lẹ. Xâm lập chú rút cô môn tiên bà bê phương bư bạc sọc bẹp dạng. Hãy xếp thật nhóm sạp nó mà cao chết sản hạp ở đây bà bỏng đi. À liên tạng sản áp ở đây nó chạm chiếc nhìn nhau. Thà bì môn nó luôn anh sẽ lạc sắc. Chú cô môn tiết phương bơ bạc. Sắp bẹp dạng vấn tái. Sắp mắm mà cao ớt chia sản áp ở đây. Thế nế đoàn chống quật hạ chai lúc bô lúc tâm tâm ơi. Bình chất quật ơi. Vì bố chiếc môn chẳng mệt nhóm thư bác. Sắp mắm cao ớt chia sản áp ở đây sau ý. Sắp bạc sân ta bà hai bà đi chia đây. Chạm chiếc nữa nhìn nhau. Bạn này nhìn nhau đăng nhầm mạch thế nhìn nhau. À lia tắc xa nạp ở đây nâng quật chạm chiếc mến quần tái. Quật rồi lấp chiếc bán trâm tài bê quật phơ nơi ở phơ bạc. Rồi lấp bán trâm tài bê quật quật xa lạc. Chú cô mòn tiền nâng. Quần tái đó là bẻ thạc cả tháng lúc bình dối tháng. À liên tạc sản áp ở đây nó lọc bán bố chiếp cá nè nhìn nhau. Bố chiếp cá đó sụ văn mê là các chất đấy bệnh. Sẽ mà xa phút bởi niêm thạc các sản phẩm. Cảm ơn cột lọc chiếp cá nhìn nhau. Bởi nhìn nhau bố chiếp cá chất đấy chứ nha. Cột bố chiếp cá chẳng tới. À phòl nóng vi ọt tuần áo ấy nhìn nhau mớ. Phòl bồn nóng vi ọt tuần áo ấy. À phòl bạc để cột sở lạc chú cô ngon tiên ấy. Vì ọt bồn. Hay nó là quật rồi lực chiếc. Quật rồi lực trăm tại à chiếc quật phương bản. À chiếc để quật phương bốn nóng quật rồi lực quật bản. Hay nó là chân tới. À chê là cụ nặng nóng sống này. Thằng bốn mình miên bát mình miên quật thằng trời chất chiếc mà. Nè. Nhìn nó sẽ đạp toán đấy. Toán từ mục thiệt. Và thà hát toán thiên xa kìa sân. Đầu chân tới. Nơi bên này bỏ ông bà rí chia chuông cho môi. À chai là cụ nặng năng à nhìn nhau. Mên bỏ rõ mà nẹ nóng quật. Quật chỉ nẹ bỏ mà ra kê nhìn nhau. Quật nẹ bỏ kê quật lực chiếc đẻ. Quật dung mà nhìn nhau. Quật dung hưu mà. Quật hát trời ơi. Chiếc môn khi nhóm cao chia sẻ thầy. Khi nhóm thơ bông na. Phở tuyên rẻ xa xăng. Mà chiếc năng tiết. Khi nhóm cao chía. Nẹt bầm ra kế. Còn khi nhóm nơi ta thua tiên. Khi nhóm nơi ta rẻ xa xăng. Khi nhóm sẵn khâm ta tiên xăng năng. Nâng chui rôn tràn khi nhóm ói. Bạn cầm nào lỡ ta cắt trong than xù. Bần ta ớt khơi khỏi. Nè. Vì muốn quan thác sẽ thay. Nhìn nhóm quật phở tuyên quật chạm chiếc đó nè. Hay đó là quật sạp mà chiếc năng. Khai chỉ nét bầm ra ở kia. Nhưng chẳng quật thọ. Trời ơi. À chạy lưng bù trời ơi. Bọn nọt biên bà nọt biên này. Bộ khi nhóm thư bọn mắc nó chết môn. Hay sẽ là sạp nó mò thư khi nhóm kia. Nhìn nhóm ớ. Hay nhìn nhóm đăng nhầm mạch đấy nhìn nhóm. Để quật sạp hơi mò ca chỉ khi nhóm ghê này. Quật thư bọn mắc nó đó. Chết môn á nhìn nhóm chết bà to tới. Để quật ở lực ọt khơi. Ở lực ọt đỏ. Quật cao chi sở thay đá nhận nhũng. Tại đạo châu bầy tất bị khổ. Sống lộn về bầy nhận nhũng.
Vên bấy xua sở thầy nâng. Xua khơi sở thầy nâng mình prap. Xua mặt lòng chia bị đó sở thầy nâng khóng chê lộp như thế. Đó là chê lộp chân ạc bà bà cam chê lộp nè. Ôi phò mất quá. Cá chìa khá nhông kê nâng như thế. Cá chìa nét bàm ra kê. Ây à phò tiên này quát không phơ. Phơ tiên là xa xa lắm vì ớt toàn ôi phò. Ây quát ở lớp ớt khơ nhạ. À chìa quát phơ bà. Chắc quật vô tha bốn nóng ọt biên, bạc nóng ọt biên này. Trời chất nhau mà quật, quật vô mà quật sạch, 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 sạch tiên. Này. Đó chẳng tới nhìn nhóm bà bạc ông cả tên nâng. Sạch ở chai nâng, riêng rộp. Tiên mân miên phó xa mân miên đạp ở đà mân miên cún. Sạch xe nạp ở đây à liên tạng nâng. Bạc bì ở tay tạng chiên bọc luôn. Hay sạch nơi tia sạch mùa huy chẳng cạn nâng tiết. Bởi vì chắc là dù tàn à chạy lần thảo ô miệt đà bày đá ớt tiền xa ớt miệt quân ớt ớt miệt phó chết mục có ớt miệt chết khao ớt miệt ấy. Anh chốc chốc ấy nhìn nhũng chốc đọc sai rương ấy thằng ơ tiền còn lên vô xa từ riêng cho ven vánh ói kê riêng chụp liền không có xa nắng lên cho vi là bố lấy thằng hoa nhìn nhầm riêng cho cách em thằng ấy túc áo xe na thằng bày nhạc nắng chía khi nhạc đọc xài bọn lên khoa lấy thằng hoa nhìn nhầm bị bố khoa lấy tiếp bật tiền mình miền phò sơ mình miền phò à chui nhạc đem chui nhạc sọc ọt miền phò không chẳng tập 5 sập buôn cáp tới bò ra sất anh ấy nè. Chắc bình ngay nóng nó lên phơ ấy thằng ọc nhìn nhùm. Ngay cái hồi mà tiếp bật trầy niêng. Niêng ấy kết nhìn nhùm. Niêng rũ trà. Niêng rũ trá bao ngày sớm chỗ tự qua bầy đà. Chỗ tự xùm nè xùm nào chẳng tới. Bầy đà xua sọc tục ấy lạch cáp. Trời ca ấy. Nè. Niêng rút cha nóng thật nhóm bọn ở trời ca ấy thế bọn. Ngày này chỉ thằng ấy ủ bào sắp tờ sớ chỉ thằng ấy tập. Nè, niêng rút cha nóng thật ngày sớ nóng chỉ thằng ấy tập. Nhóm bọn sống trọt mùi bọn cả hạp bản nạ. Đằng bây chai tiên. Cầu sầy nóng tờ sông lươi chai tiên ngày sớ nhìn nhóm. Ấy bây ta nóng nhóm mách tới nhìn nhóm. Mò bì xe cục ác sọt bỏ rõ mó. Lưu thật tiên mất miên sớ. Chặt đàn rô rương cầu. Nhá. Trọc xâm bạch chẳng nà. Niêng thơ oi phải niêng tư ất bà giáo. Trọc xâm bạch chẳng nà. Niêng thơ oi tư chìm mất miên thò. Mình niêng đó chẳng ràng. Niêng sạ ma tiên sớ mất bò rực phô bà hà. Cà bò mất bò rực phô bà hà nốt. Mất miên thò mất miên bà giáo xâm rạp niêng tê. Tu miên câu chẳng nhìn nhầm. Chọc thừa tiên đấy, chọc ra xa xa lưng. Ót bán bà giáo dây thằng ọ. Câu thang. Khi nhầm bọn bì môn thlop tần lư. À lâu nâng. Chú bác ơi. Chú bác tham bọc cô ná. Tư xếp cúp cho mũi nâng chân bìl. Bọc cô lúc. Nâng khai tờ chiếc bọc cô bìl đà. Thao nhìn ná nhìn nhầm. Thao ấy bây đà. Vì muốn thuộc tờ lưu ấy là nà xếp cúp biếu tờ biếu ấy. À lâu ngày nắng chạy cho bà. Bởi đá tờ xếp cúp ác sọc bà rõ xếp cúp chuôn biếu. Chú mua ác chen là cụ nặng. Chất bàn chiếc bởi đá nàng anh dươn khóc. Nè. Tiên mình miền sơ. À tiên mình miền phò. Vậy dù dù trong. Nhật nhôm hoặc chùi nhấy nhấy đại ấy nhông khổ cả ai nhông chung. Tiên mình miền sơ, sơ mình miền tiên. Tiên mình miền phó, sơ mình miền phó. Thật say thật dù thế nhật nhôm. Bà sân chia sắt luôn là ngày bò rồi sắt anh ai men. Cả bùa rộp bọc ả chá là cả sạp bạc nâng có ớt miên phò đàn. Niêng rụng cha tha chẳng nhìn nhũng.
bà sân chỉ tiên nó mình miên phò sơ mình miên phò cá và bứt lõ mình miên phò chân cá bu rồi bỏ à chen là cá sấp bát nó có ớt và giáo đây hay có chấm bu thế ấy chẳng nè niêm một lúc cha nó nhìn được bình dôl bay ra sau cung pi cá sẹp cúc thà sẹp cúc chun piel tới chỉ piel sẹp cúc sập vào rác tới chỉ sập vào rác chun piel nom ói lẹ tới căn ở rốt sập vào rác nom tới căn than sù niêm nâng sầm tay bàn nâng hơi niêm nâng rồi lấp chiết ba tiết nhìn được bạc bay đá nó thà bay đá khăn ca muốn nó khi nhom bỏ ong miệng cao chỉ côn chiêng miệng niêm lũ chán nhìn được cả chỉ côn chiêng miệng miên trong sầm bát chán nhìn được mấy bập bứt khó nông bập bôn câu nẹt đã thấy nhìn nhóm hay sập mà cầm nát nâng mình toàn oi pha lê pi cầm nát chiết đi bấy lẹt nó rụng máu nhìn nhóm nèm rụng trà nâng ná cả chỉ côn chiêng miên lẹt nó rụng che nông nó rụng người pi nó rụng bánh cả chỉ bập bè nhìn nhóm bập bè nâng mình men bập bè là mặn là mồm ấy nhìn nhóm bập bè cái kêu và đấy nâng anh nói tu bà bên kho không bà bôn câu nghe nhận không cá chép bà bè cái kêu nhận không hot pi bà bè mà cá chép xòa trời ơi mê vô nó khám đạch đạch gì nhận không đạch pu bị ruột bị xòa mà cá chép cô tiệt nhận không cá chép cô cái kêu xa tiệt nó kêu ắt là hai món nhìn nhôm ọc bị cô đang tơi nhìn nhôm cá chia mà nó tơi niềng rụng trá thạc nhôm bỏ ông chỉ câu chuyện biết phơ và bật bát hay cá lẹn nó rụng cá chia bắp bè cá chia cô cá chia xoa cá chia mà nó tơi nó bầm chia đi bầm bơm mà nó tơi nhìn nhôm niềng rụng cha nắng lập chiết bán bẩm pel chiết từ mốc bẩm pel chiết từ cào à tây tạng bẩm pel à na cốt bẩm pel cao chiết tươi nắng nhìn nhóm chiết ti bẩm pel trong cào nắng tạp bầy đá nã nắng ấy khi nhom bỏ nè chẳng nã và bật kho và bật ba mò cao chiết xây sọt bạc vàng chiết ti bẩm pel nắng tươi hãy ăn sai cúp sọt bờ rò nắng non phương tiên ở xa xấu cao chiệt tiếp thịt đà nâng em pram chiệt nhìn nhộm niềm rũ chá đó pram bày đà thật khi ông bỏ xem cục một đất sọc bỏ rõ tư non phương tiên ở xa xấu khi ông bỏ ông cao chiệt tiếp thịt đà pram chiệt chiệt ti pram mươi nâng chỗ tệ bởi tê và đà mó cao chiệt niềm rũ chá nâng nhìn nhộm ti pram mươi nâng á nè hay niềm rũ chá nâng bồ tiên bẩn toàn ông pi pel là khi nhom trộn tệ áp tập hiệp nâng tới bỏ khi nhom nâng cao chia tê và bớt nơi khi nhom than ta và tầng này hay niên nâng sầm đen prap bày đa tha bộc cô là na bỏ rõ hè na prathna chia mà nô pro krup chiết quạt bay mình quạt bay pro prak khóc nong pro pun câu nẹt là tay tê sự trai na đại prathna chi bồ ra quan bay prati bát swa mai bom ra swa mai đại lo nè niệm rụng cha nó lớn ở tay đã chiết luôn mà đập bay bình chết ao bay đa đăng tha chiết mục nó về miền men chiết cao về miền men bát nó về miền men bon nó về miền men bay đa bay đa châu trai ri bị cha là na nè prap bay đa nó cam đằng lai ăn tôi tư ốc ạ xong khai cặp ăn tôi tư tam sạch lộn bạp bệnh đa sọc cực bạc giang nhìn hùng bệnh đa nó chưa ra khai cho môi bật trầy bần tay tích hệ rồi bọc bệnh đa nó nâng đa đá nhìn hùng bật trầy bồn bỏ rũ hát bần tay nâng đa dô tha tiên sơ nó ngay ngờ ọt phỏ đó là chấm điên rụ trà nó nhìn giống tăng chất ở thịt than phải bằng cung tới ở thịt than đo tê và đa ân prung chẳng lại na đàn biên rất an lập hiệp sông chui
đọc nơi tất hệ rồi bọc bây đà bọn sẵn nhìn nhầm ôi tê và la và anh và bụng nóng mà chui đọc tất hệ rồi bọc bây đà nè nè nông cà bì bây đọc nế lục lục xùm đèn than liêng rụ cha nóng hãy bán xùm đèn bạp lâu sụ cà tê đọc bây đà nè bạp lâu su ôi bây đà hơi à thật than ơi tê và đa anh prung nóng mà chui chui đọc nơi tập hệ bọc bầy đà nơi nông cao nó nhìn nhau bè bà rộng bồ đề sát là dương bỏ ông cao chìa prung chú muốc nia là tẹt còn tè niên nâng à thật than chẳng prung nâng cổ bán bỏ bỏ cót chồng buộc mốc bà bán ông cả tệ bà bán ông cả tệ khơn chấp nhận ông tóc slot bên đèn vì buộc luôn là ngày thlop tài chưa thlop tài vô tham về ăn miên tê và a ăn miên prung ăn miên bọt bát chiên bọc chiên cào đó là khơn chấm chọc chọc về lơ bà lăng hoa xua thạp nét miên sầm bol ra lõ nét miên sầm bol ra lõ ai bật đất sạt than luôn là lơ cả ta nét miên rất miên an ở phía đôi mặt đây nét nàng anh miên chú mua hòa vầy nia là tẹt prap tha dương nàng anh chú mua nia là tẹt đầy dương miên rất miên an ở phía bạch này đòi xa đầy dương miên ca và bất thó cho nhóm tì môi cứ sạch chặt smọc tròn tì pi cứ thô thò nó cứ sầm đáy từ đó cũng so là thò cũng so là ca mập bọt tẹt mẹ ca tu miến ca ập rung chất cha kẹt ca lẹ trọc ao tây chỉ tiền thò tặng buôn đi ăn ao dơ sầm rách ăn tập hiếp đôi nịch bài nè prap ẩn phi đầm na để luôn miến ăn tập hiếp dạng nắng đòi xa tìm mũi sạch chắc thò tẹt mép hay nắng trà kẹt và bán ông cả tệ xua tiết nhìn hiểu và bán ông cả tệ xua ta bạn rồi lúc miên men á vừa tiền nó miên xăng á vừa tiền nó miên miên phò á vừa tiền nó miên xăng á nhìn nó mới khó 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 là hốt nó nhìn người thời tiên đó miền phao đấy là già sân đấy miền miền phao đấy triệt mộc cày triệt mộc miền triệt triệt cày miền miền nam miền nam miền côn đấy nia là tiệt hàng triệt mộc miền tiền miền phao sân miền phao miền nam miền nam miền côn và bạn ông cái tiệt hàng và triệt mộc miền mến ao nhom chay và ram rồi cả hàm bàn chạm chiết cào xong mà bòn nhìn nhau sập toàn đấy và đi chia thang à mà chiết mốc miên mất à lấy chạy pram rồi cả hạt nặng hay chiết cào xong mà bòn ao cá pram rồi là nhìn nhau chưa đấy chưa miên chiết mốc chiết cào hết chưa à lấy chạy mình đẹp mà bòn à nhận nhôm này nhôm chế nhá nhận nhôm rồi thoát chế mình làm quan cảnh trường biên đó năng à du bê vải nhận nhôm rồi cầm hơi sập sập bún chẳng ao nhôm chế pram rồi cả hàm nặng chiết cào nhôm xong một quan bây giờ nia là tẹt đằng nia là tẹt lục chay thầm mạch thế nhận nhôm bà sân chia nhóm nâng anh đăng tha bà rí chia nâng anh chia một nụ lọ miền thơ tiên để xa sơ đăng côn miền đa bởi ta chia nét bà bất lọ nhóm gọc bây áo bà răm rôi cả hạp bà nặng tư mà hạ bà bất chay bân tay mà hạ bà bất chia một nụ mất cha tật thể dù khó thơ tay ông bơ bà mà hạ bà bắt tư tới căn ở ruộng trời cay nè trời cay được nông
than a root nung ain't chắc hay si rộng tốc vệ tình yên. Ta nôn ná nâng ác từ tia mà quân cả hạ bà nạc bí mà hạ bà bất bài. Nên là tiết bụng cháu lại ta bà khi nhóm đăng thơ bà ông mà nụ lỡ ôi chảy bàn tay bà ông ấy, mà nụ ạc rộng sạp tư tư ca nông nở rũ hơi hay nâng ná ác từ tia trọc xâm bắt mà quân cả hạ bà nạc bí bà ông bàn. Nên là tiết bụng bố thiết cháu lại nhìn nhông đọc bi lê thân nghiệp nhìn nhông chọn sạp đấy. Dù à, nhìn nhông dù à về online nhìn nhông à lời mà sân khép đọc bi chùm nói nâng nê là tẹp prung quất nì dê thầm anh khá hay mình trâu tờ tam cơ bi và trái bê đọc tầng ọ đấy nhìn nhông ná vì phù nâng nông nê về đọc bi thân nghiệp nông về nha nâng à thầm áp bù khá thư Clem plot clap for some majesty, right? Be yet no hay nắng chết at Dunker Bang. Nick nong nó rút nong mìm tập hip nong nứt. Ot mìm bay chan, ot mìm bay hát tê. Ay nan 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 hát tê. Trump mập bọn ka hát bay bay bang bang. Bang, clap tê nong nó rút nong trời chicai, then mìm tmìm tay nang anh kham. Nay, then kham bang rưỡi rưỡi. Bọn rộng tốc vệ tử nê ta nà ná nâng tờ tiên trọc bì bọn trong thang ở rụt bàn. Phụ nị là giác bá lần anh chắc bọn, cắp bọn, phơ tử rốt là cắm bọn rõ ngay. Bọn rộng nâng tốc vệ tử nê xong bẹp giang. Ta nà ná nâng ai tờ tiên trọc bọn con gặp bà nạc bì bọn bàn. Nè. Liên, nâng trong thang ở rụt nông miên liên. Cụ liên nâng anh liên mó chia vì ca rắc lây lùng bê nhìn nhớ. Thuyền nâng thuyền mô lùm bền nè. Tâu sắc nà rụt thuyền. Tâu chom bóng bóng rộng tốc nà ná. Tâu tia trọc bì bóng trong thang nà rụt bàn. Hay bóng tâu kia tâm đời rốt nhìn nhớ. Tâm đời rốt hay lai lùm. Hay lai lùm nâng lùm nâng sắc ra cờ bất tâm á nhìn nhớ. Nâng lùm cờ bì và trai đầy đoạn ấy. Lùm nâng cơ bất nhân nhóm hay bỏ ông trời kia tâm hay miên cơ bất bước cơ bất lấy xong phép nhàng ta nà ná nâng tờ tía trọt mà quân cả hạp bà nạc nâng không thang ở rút bàn đang chơ miên bà la xuôi xuôi nè đang chơ miên đang chơ chết đấy nhân nhóm đang chơ nâng miên bà la xuôi đang chơ ngay miên lắc nâng ngay chia đài đang chơ nâng sập sắp đặt đai như thế ông sập bia lắm, hay đai một ca bỏ ông sập tới lăng đai một ca rồi tục viết từ nia, hay bỏ ông sập tới là ngay tới cho từ non stung đai stung là ngay miên tất đột đai quần lâm rồi tục viết từ nia sọc bẹp vàng ta nồn ná nừng ai từ tia trọc mà quan cả và nặng bị bỏ ông non than ở rút bàn nia là đẹp prung nâng nhìn nhung một riêng rộp pi tục tục nó không than ở rụt nâng ói và bàn ông cả tên nâng anh bàn sắp đập hơi bưu rôn bưu sắp bay và bàn ông cả tên nâng có chắc đám miên nơi sắp mà tập thể sống nia là tẹt nâng anh thưa chỉ tì bầm bỏ bật lốt đó chùm ra bê để bàn sắp đập nơi thơm mà cả tha bỏ lốt hơi thưa chất nó bỏ cho nâng anh miên sẽ cái đây tóc slot lại cay lên. Sống lúc đó chúm ra nâng anh thưa chia tì bông rồi bọc nhầm bọn. Sống nê là tiết nâng anh thưa chia cru chia tì bông. Bán nê là tiết bông nâng anh. Nhìn nhóm tu miên bà rê chia nâng chặt bị trâm ngay nâng tư. Mà hà bò bất oi kia bà cô bà cá tư. Thưa tiên nè. Là nà chọn bán ấy chai tiên ở kia tư. Rà xa xơ. Hay mà hà bò bất công pra sạp nà để chạy chạy. Sạc na để nơi miên cầm lãng pra tư. Sạc na để chạc chạc bởi nụ na chạc chạc hơi. Mà hạ bó bất chốc pra. Thưa tiên là xa xa. Nê là tiếc prung nâng anh tu miên nơi bà bát ông cả tế hình chân hơi. Nhìn nhóm bà bát ông cả tế có miên nơi sa ma tất thê. Dù trời vinh. Dù trời thà tiên nâng anh miên phò xa miên phò miên đa bởi đa miên cun. Tiên bà rạc rì chìa bà niệm ông gà tê. Tèng bột trây niêng rụ trà nâng cô sở bài chất cài lên.
prung nia rạ tẹ nâng có tần lóc tơ cánh than prung vinh tử nhìn nhung nít cứ chia đầm na rương đài nia rạ tẹ prung nâng hai mơ prof nữ prét bát ong cả tẹ hay bỏ ong bầm pinh nữ nơi cái nhìn nhung ốp bê kha ba mày ốp bê kha ba mày nơi trong ná nhìn nhung và mà rô ọt khơi như thế đấy nhìn nhộm nơi trăng nã và hai lối chiên nơi trăng ca tăng chất đồng bọc nia là đẹp prung tụt bấy chia và bàn ong cái tệ nâng bê lời quát nâng miên xà má mịch hà tất thế có chất bỏ ong nâng ấy xà má bê lên và bàn ong cái tệ nâng ấy miên sở mà tất thể dô trớ có chất bỏ ông thôi mà đà bê là đăng thơ bỏ bán ông và tên là ngay dô trớ vinh hơi có bỏ ông chất bỏ bỏ ông mà thôi mà đà nhìn đúng và đôi chìm hẹt đây chứ người ta ọt ọt miên bạc để khét hơi có ọt miên trầy ọt đà chất bỏ bỏ ông nâng người ta nông cơ gồm nó chuối xóm sạch đúng không tên mà nó ạ cọc đây tên mà nó lọc đấy người ta bỏ ông miên ព្រះតីស្មើសពសត្វទាំងអស់នេះលោកប្រៀបធៀបដូចជាជញ្ជីងខ្លាំងអញ្ចឹងញាតិញោមចំពោះសុខចំពោះទុក្ខចំពោះបដិខេតហើយចំពោះត្រេកអរគឺស្មើហើយនេះគឺជាដំណើររឿងនេរតៈបំពេញនៅឧបេខាបារមីញាតិញោមណាហើយអាត្មារៀបរាប់មកប្រមាណប៉ុណ្ណេះប្រហែលជាវែងហើយក៏បញ្ចប់ តែប៉ុណ្ណេះឯងសូមញាតិញោមបានតែជ្រះថ្លានៅដំណើររឿងនឹងគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាញាតិញោមណាសូមអនុមោទនាមានសេចក្តីក្លៀងក្លាត់អីយ៉ាងណាក៏សូមការខន្តីជាស្រ័យពីកណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពីព្រោះមើលតែក្នុង3ដកឲ្យអត់មានអត្ថកថាមើលញាតិញោមរាល់អត្ថកថាអត់មានចាំទៅស្ដាប់លោកគ្រូលោកគ្រូកែដិតពុទ្ធសង្ឃនោះស្ដាប់ គាត់3 4 សាចឹងទៅហើយក៏មានផ្លែកផ្្លាត់អីយ៉ាងណាក៏សូមខន្តីអាជាស្រ័យដល់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពជាអ្នកសំដែងចង់បញ្ចប់ទៅជូនបុណ្យញាតិញោមគោរពកណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាញាតិញោមទាំងអស់គ្នាបានចំណែកបុណ្យស្មើស្មើគ្នាប៉ុណ្ណាសូមអនុមោទនា Thank you.